mangande ita. Ia faluha ami wa ebua de soaya ya ita Yesu Keriso. Ba faumasi lo valangi ama. Ba fa gehe haniani amoni Ia duho. Taro mali lo valangi heda bazima ande. Ba Minggu tanggal 10 bawasi felendua 2023. Moroi bazura Sakharia fazasiwa. Ngawasi siwa. Ba ngawasi fulu. Imaneli nia. Abeleke aiki ya uge ono ziona alawe. O wawa edede ya uge ono Yerusalema alawe. Hiza meyomu bambanua kemi razomi. Razo satule basa bele. Sile fayawa iya. Bahulu gali deso iya. Bahulu nono gali desi alawe. Baihori gureta bawanuwo bamado geferai. Bahe kudo ba Yerusalema. Bahe fana bawanuwo bani hori dania. Bafa boy fasuwo iwa basoni hamisa. Ba oi bareng bawania so. Iyo tarai nasi bazi tambai. Numala banasi bazi tambai tanesa. Bayo tarai mboto oi farati. Numala bawonde gidana. Iru gida bombaso taro malilo walangi. Uwaita maafefu. Yahovu. Bapak Ibu niomasi obadezo aya ya ita Yesu Keriso. Sito bali te migu heda bazima ande. Ia da Advent kedua. Ma pamaana. Sanura zura ande Bapak Ibu. Ia da Sakharia sama ele. Ohite de denia. Menoi ombaha lovalangi. Wa iheta lovalangi dan nia ngawale gabula dede sinogena. Mbanua gizara eli ande. Ia da bawe asorazo mesia ande. Bawe asorazo mesia ande gei Bapak Ibu. Moguna heda. Ia da itema heda tei badaro malilo valangi ande. Da tafaane da. Bangawale ni faluada bawa orida ande. Bagofu hadia iani ohalewe gegeda Bapak Ibu. Moguna famaane bawa orida ande. Mendo mana bawa onraga wana retede faatumbu Yesu. Moguna heda wa maana. Bahadia zinota faana bawa orida ande. Hadia zio fofena si baik ketafaana bawa orida ande. Bawa monraga razo ande Bapak Ibu. Hadia tafaana nomoda zisehi ande. Awam botoda ande. Bazo yang ngawale dan beeniana. Bada eni ande lo walangi baheda. Bawe asorazo mesia ande. Ena da ezio fofena ni faana da bawa orida ande. Ia da tededa ande. Ta hauge tanefena lo walangi. Hadia guna bawa maana tede ande Bapak Ibu.
Ia de itema da tuho badaro malilo valangi ande. Bawa mondaga razo satule basa bele Sara simoi mame eheda fa owawa dede. Hawa ebua ta anda sauhagele. Bahawa ebua omuso dede da bapa ibu. Meno ifabu uheda lowalangi. Wa mai razo satule ande. Awa razo sabele ande. Bawa me eheda fa owawa dede. Me iwa ba ayati siwa. Abaleke aiki ya uge ono ziona alawe. Owawa edede ya uge ono Yerusalema alawe. Hiza mayomo bambanua khemi razomi. Razo satule basabele. Meno i ila lo valangi bawa ato sasambanua Gizraeli bapa ibu. Meno te fakau ira. Menola osawuyu ira. Mbanua mabeli ande. Ande aha khede lo valangi. Omasi lo valangi na aheta ira bada Ande ifabu ulo valangi. Bawe aso razo satule basabele ande. Ia da Yesu Keriso bawangi heta gabula dede. Hewa aina teba latau ke wamakau ande. Bada eni ande lo walangi. Eme eheda fa owawa dede. Hawa ebua ta ande sauhagele. Bahawa ebua omuso dede da bapa ibu. Meno ifabu uheda lo walangi. Wa mai razo satule ande. Awa razo sabele ande. Bawa me eheda fa owawa dede. Me iwa ba ayati siwa. Abaleke aiki ya uge ono ziona alawe. Owawa edede ya uge ono Yerusalema alawe. Hiza mayomo bambanua khemi razomi. Razo satule basabele. Meno i ila lo valangi bawa ato sasambanua Gizraeli bapa ibu. Meno te fakau ira. Menola osawuyu ira. Mbanua mabeli ande. Ande aha khede lo valangi. Omasi lo valangi na aheta ira bada Ande ifabu ulo valangi. Bawe aso razo satule basabele ande. Ia da Yesu Keriso bawangi heta gabula dede. Hewa aina teba latau ke wamakau ande. Bada eni ande lo walangi. Ena abele ma igi ira. Ba owa dedera ba lo walangi. Ba simane ba da mane ma bapa ibu. Da eni ande lo walangi bawa orida ande. Bangawale wa makau faafeke faariri ni tagada baguli dana ande. Ena esohe da wa omuso dede me iwa badaro malilo walangi. Filifi faza efa ngawasi efa. Mi omusoi edede mi. Sakalite uwa ekemi. Mi omusoi edede mi.
Daeni ande lo walangi Bapak Ibu. Ena sohe dawa omuso dede. Bawa nema razo ande. Bawa nema razo ande gay Bapak Ibu. Ena taheta heda dede sirai raiye ande. Meiwa bawe aso razo satule ande. Sila fayawa ia. Bahulu galide so ia. Bahulu nono galide si alawe. Galide ande Bapak Ibu. No tanda fangide tanda falefarai. Batanda follow bazohya iya. Sohe faorida ande Bapak Ibu. No lo walangi. Ba omasi lo walangi ena taheta bakabadededa. Fayawasa ande. Fahegusa ande. Awu faaniha ande. Ena sohe da fangidengide. Ena sohe da follow baklo walangi. Hadiah ni wa enia baheda. Bangawala zomasi lo walangi. Ba ena boy fare ita. Bangawala zifaluka ita. He fa umuso dede. Ba hegay fa abu dede. Ena boy taray lo walangi bawa orida ande Bapak Ibu. Meno ifabu uheda. Wa iheta da bawa orida. I angali fa owawa dede. Awa fa umuso dede. Natabali fa igida. Ba fa owawa dededa. Bawi aso. Razo satule. Bahasa bele ande. Ina tobali gurahada Bapak Ibu. Ba ifabu ugay heda. Na sohe dawane ma razo ande bakabadededa. Fangi hauge ande bakabadededa. Taheta zita une ande bakabadededa. Lesa eke da fayawasa fakagusa ande. Ba lesa eke da faaniha ande. Ba ifabu uheda lo walangi me imane. Bazi soya o. Bada eso zamati hegudania. Medozi samati badai nono lo walangi. Da ezi faluha faauri bambanua furi. Awa umuso dededa Bapak Ibu. Menoi fabu ulo walangi heda gamabu ulalinia ande. Waba dede lo walangi so ita. Wa faluha ita dania. Faauri bambanua furi ande bahenia. Bada enia molagenia baheda Bapak Ibu. Ia da bawa me heda. Fa owawa dede. Bahelo walangi. Tuho. Bawa mondaga razo satule. Bahasa bele. Dua. Si mei mangumae. Fa bei fa suwe. Basoi niha misa. Bawi aso razo satule bahasa bele ande Bapak Ibu. Ia da Yesu keriso ande. Tenga da wa me ia bagulidane. Bawa nuwe. Bamai ia bagulidane ande Bapak Ibu bagulidane. Bawa nuwe. Bamai ia bagulidane ande Bapak Ibu. Bawa ngoguna gureta. Tenga da eni oguna enia Bapak Ibu. Ia da famatere niha gulidane. Hadiah ni oguna lo walangi. Ia da
fangide ba folo fa ohahau dedu. Menoya ia raja damai Bapak Ibu. Fa ohahau dedu ni ohenia bagulidana. Melo omasi lo walangi na sofa suweta. Me iwa badaro malilo walangi bawe asonia ande iwa Bapak Ibu ihori gureta bawanuwa bamado geferai baheku de ba Yerusalema bahefa na bawanuwa ba ihori dania hadiah gureta ande Bapak Ibu. Hadiah kudo ande. Bahadia fana ande. Ia da fayawasa ande. Fatiusa ande. Bafa afakede basanda de ande ni hagulitane. Bagamuata zila atule sila faudu bazumasi lo walangi. Da eni heta lo walangi bawa orida ande. Ena ubesa sofa suweta. Akhafa suwa ita Bapak Ibu manima ya ita samati khlowalangi ya ia da khagafha ande mehula nazingos dende wa abalaga faka I alui hani ania bada fasuwa ita Bapak Ibu talawa ia ya ia da fa abele lo walangi meno iwa mi ondasi lo walangi ba I ondasi ami mi tima gafeka ba moloi ia ande wa iwa da Bapak Ibu ena hori gureta ande zonra de ande bawa orida ande awe kudo ande fakagusa ande bawa orida ande fa abeleda ande Bapak Ibu mehulena kudo ande ya ia da abele ia moroi bagalide bale omasi lo walangi na ta oguna kudo ande ena ta oguna galide ande Bapak Ibu tanda fangide bata heta fana ande bawa ngafuhai de navodania gulidana bawa malua sile atule tane fena lo walangi da ni ande nia baheda Bapak Ibu ina utaheta gera era de da ande sile foto basomasi iya o ya manenga wale zenra de da ande o ya mane fa afkhede de ni falua da kana wada ni hagulidana ena utaheta de bawa orida ena ta angali ia da fa ohahau de moroi herazo sabele ande awe razo satule meno ifabu ubahe da Bapak Ibu me iwa watenga ni habe saai ami batenga sifatevu nomba nua ni amoni ami ba soroyomo lo walangi da eni fabu ulo walangi baheda watenga sa eni habe ita bahenia Bapak Ibu batenga sifatevu no soroyomo lo walangi ni amoni ita bahelo walangi ande ta amoni ita bangawale ni faluada bawa orida ande Bapak Ibu mendo mana bawa monda gerazu satule ande ena eta ai hau ga si baik de da ande ireke me ia yomu bawa orida ya ita zama sana ia duhu manganda ita he amalo walangi masisoba zodugo yawa hawa ebua maanda sahwa gele no ufa ema daroma lima bahema talaga ia baha badede maso aya ena site donda aga bawa malua somasinda uge erege sinduhunduhu matema ufa owa dede ande bawa mondaga razu sabele
awarazo satule ande bade lo walangi ama bade Yesu kereso babade kehe hani amoni eno mangandenda aga ya Tuhan